Vamakuru wa mina siku ra namuntlha ni na xitsundzuxo hi timhaka ta nomo. Nomo wa dlaya n'wana mhani, wu tlula na chefu. Kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi. N'wana mhani ni lava ku vulavula na wena siku ra namuntlha hi nomo lewu hi nga nyikiwa wona hi Xikwembu mina na wena, lowu hi fambaka hi hleva vanhu van'wana hi wona, hi fambaka hi hembela vana va Xikwembu, hi va dlayisa, hi vanga tingholovo hi nomo lowu. Psalma 141 verse 3 yiri, we hosi veka mulanguteri enomweni wa mina, a rindza leswi ni swi vulaka. Makwerhu wa mina loko ho famba hi vhese leyi, marito hinkwawo lama hi ma vulavulaka hi milomo ya hina hi sungula hi ya hlela ma nga se huma. Man'wani marito n'wana mhani i miseve ya copa, man'wani marito n'wana mhani i viriviri ya bava, man'wani marito n'wana mhani ma na nsele ma yisa munhu a ku feni. A hi hloniphaneni vamakwerhu wa mina. Kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi. Hlayisa nomo n'wana mhani, a wu vi nomo wo humesa marito lamanene, a wu vi nomo wo aka, a wu vi nomo wo tsundzuxa, ku nga vi nomo wo hangalasa. Wo ni ku nyika xikombiso siku ra namuntlha n'wana mhani, ku na swilo swimbirhi laha misaveni leswi loko swi languta u nga vonaka ku swa fana kambe a swi fani, ku nga nhongani na nyoxi n'wana mhani. Nhongani yi tolovela ku famba yi handahanda swilo swo nuha, yi famba yi phatsama eka swilo swo nyenyetsa. Nyoxi n'wana mhani yi famba yi handza vulombe, yi tisa swilo swa kahle, ene loko yi pfuka ya luma. U nga pfumeli n'wana mhani ku famba ku fana na nhongani leyi fambaka yi phatsamaphatsama ehenhla ka mahungu ya vanhu. U nga pfumeli n'wana mhani ku fana na nhongani leyi tshamaka eka swilo swo biha. Famba u ya fana na nyoxi leyi tisaka vulombe byo tsokombela, naswona loko va ku tisela mahungu yo biha va niki ndzhombo tanihi nyoxi. Kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na vuloyi. Nhlamulo a yi kumeni eka Psalma 54 verse 2 n'wana mhani, leyi nge oho Xikwembu yingisa xikhongelo xa mina, riya ndleve eka marito ya nomo wa mina. Loko wo tiseketela hi vhese leyi u ta endla leswinene ntsena leswi laviwaka hi Xikwembu, naswona u ta hanya kahle eka vutomi lebyi nga nyikiwa hi Xikwembu. Amen. Swi fana na vuloyi, kwemba swi fana na